Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, yie yiem naaiv bung se longx nyei, yaac hnamv jienv meih mbuo dauh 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 gorngv longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo aengx duqv qangx buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux I^saa^laa^en Mienh nyiemc zuiz. Naaiv se yiem Ye^le^mi da'3 zaang 19 taux 25 yiemc. Ye^le^mi da'3 zaang 19 taux 25 yiemc. Hnangv naaiv tov aengx zorqv mbuo nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yie hnamv daaih yie oix liepc meih yiem yie nyei naamh nyouz mbu'ndongx, yaac bun norm kuh yiem nyei deic-bung meih. Se yiem zuangx guoqv mbu'ndongx bun meih nzipc gauh nzueic jiex nyei buonc. Yie yaac hnamv daaih meih oix heuc yie, Aa Die, yaac maiv leih nqoi yie, guangc yie. I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Zienh sic, maiv ziepc zuoqv nyei auv hnangv haaix nor guangc ninh nyei nqox, meih mbuo yaac hnangv wuov nor maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Yiem hlang njang-laangc nyei dorngx haiz mienh nyei qiex, benx I^saa^laa^en nyei naamh nyouz nyiemv aengx heuc jienv tov nyei qiex, weic zuqc ninh mbuo yangh pien leih zien leiz jauv la'kuqv Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo ngaengc jienv doz nyei naamh nyouz aah! Nzuonx daaih maah! Yie oix zorc meih mbuo ngaengc doz nyei jauv longx daaih. Mangc maah! Yie mbuo daaih lorz meih, weic zuqc meih se Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Zien nyei, yiem fiuv-mbong domh mbong saanx nyei jauv kungx nduov mienh hnangv. Zien nyei, Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, se I^saa^laa^en nyei Njoux En. Mv baac yiem yie mbuo lunx nyei ziangh hoc taux ih zanc, naaiv deix nyaiv haic nyei ga'naaiv naqv nzengc yie mbuo nyei ong-taaix laauh luic duqv daaih nyei. Se ninh mbuo nyei ba'gi yungh guanh, yungh guanh, ninh mbuo nyei ngongh guanh, caux ninh mbuo nyei dorn-sieqv. Yie mbuo oix zuqc longc zuqc nyaiv nyei jauv dorngx coux bueix, yaac longc yie mbuo baaic hmien nyei jauv homc, weic zuqc yiem yie mbuo lunx nyei ziangh hoc taux ih zanc, yie mbuo caux yie mbuo nyei ong-taaix baamz zuiz dorngc Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo yaac maiv muangx Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov gauh ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Naaiv douc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh za'gengh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh. Yaac maiv daan naaiv douc Ging-Sou hnangv, maaih ziex norm dorngx yiem Loz-Ngaengc Waac gorngv taux Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh hnamv ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Yiem Loz-Ngaengc Waac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv I^saa^laa^en Mienh, hnangv haaix nor ziux goux ninh mbuo, hnangv haaix nor njoux ninh mbuo cuotv daaih. Maaih deix ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh za'gengh hnamv yaac muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac maaih deix ziangh hoc nduqc dangh hnangv ninh mbuo tiuv hnyouv mingh zaangc ganh dauh zienh aqv. Hungh hec nyei bun mbuo jangx duqv gorngv, dongh Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv taux deic-bung-huaang, Tin-Hungh heuc Mose faaux wuov jiex Sinaai Mbong mingh zipv Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc. Yiem wuov Mose faaux wuov jiex Sinaai Mbong mingh zungv maiv lauh, ninh mbuo ziouc ngopv Aalon, heuc Aalon zoux ngongh daaih bun ninh mbuo baaix, ninh mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh, dongh njoux ninh mbuo, dorh ninh mbuo yiem I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc longc jiem dox cuotv ngongh dorn daaih baaix yaac gorngv, Dongh naaiv dauh ngongh dorn aqv, dongh naaiv dauh zienh aqv, dongh dorh yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov dauh. Mbuo yaac buatc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv zeiz dongh naaic nduqc nzunc hnangv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh nyei doic jiex doic ndongc haaix zungv maaih ziangh hoc hnamv Tin-Hungh, mv baac maaih ziex nzunc ninh mbuo zoux hnyouv camv mingh hienx ganh dauh zienh. A'jang Ging-Sou jang-jang gorngv baac mbuox mbuo gorngv, I^saa^laa^en Mienh daaih hnangv hienx auv nyei mienh nor, haaix zanc yaac mingh hienx ganh dauh zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh laengz zingh gau Tin-Hungh. Mbuo zoux nqox nyei mienh maaih camv nyei, mbuo maiv zuqc buangh jiex auv maiv benx. Maiv zuqc buangh jiex mbuo nyei auv hienx nqox daaih zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo hnyouv mun, zoux bun mbuo maiv lamh mangc dorngx. Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Meih mbuo maaih camv nyei. Meih mbuo maiv zuqc seix jiex meih mbuo nyei nqox maiv ziepc zuoqv mingh hienx ganh dauh zoux bun meih mbuo nzauh kouv nyei mueix. Mv baac yaac korv-lienh maaih ziex dauh zoux nqox nyei mienh, yaac maaih ziex dauh zoux auv nyei mienh za'gengh buangh zuqc naaiv deix nzauh nyei jauv. Hiuv duqv nyei, se gorngv meih mbuo nyei auv maiv ziepc zuoqv meih mbuo nyei auv mingh hienx ganh dauh nor, za'gengh zoux bun meih mbuo nzauh gau mv fungc aqv. Zoux bun meih mbuo nyanc hnaangx yaac haiz maiv zeiz hnaangx aqv. Nyanc hnaangx yaac haiz hnangv gaax nziuc ndiangx-peix-zaa nor. Yietc gau meih mbuo jaang nqaatv nyei ziangh hoc meih mbuo hopv wuom haiz kuv gau. Mv baac ih zanc meih mbuo hopv wuom haiz maiv maaih wuov nyungc mueiz mi'aqv. Meih mbuo hopv wuom haiz hnangv wuom im gorn hnangv. Se laaix meih mbuo nyei auv, laaix meih mbuo nyei nqox maiv benx, hnyouv maiv zingx, maiv ziangh horc, maiv zaangv jaa-dingh nyei auv, maiv zaangv jaa-dingh nyei nqox, mingh hienx ganh dauh zoux bun meih mbuo nzauh, zoux bun meih mbuo hnyouv mun. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. I^saa^laa^en Mienh maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh zaangc jaav nyei zienh, mingh sienx jaav nyei ziouv, ziouc zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun. Mv daaih hnangv meih mbuo maaih deix auv-nqox maiv ziepc zuoqv zoux bun meih mbuo hnyouv nzauh, zoux bun meih mbuo hnyouv mun wuov nor. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih haaix zanc yaac oix yie caux meih sienx wuonv ninh yaac kaux ninh nduqc dauh hnangv. Yie yaac bieqc hnyouv nyei. Se gorngv meih mbuo haaix dauh buangh zuqc naaiv deix jauv nor, meih mbuo mingh naaiv mingh wuov, buatc mienh nyei nqox ziangh horngh nyei dorh jienv ninh mbuo nyei auv, goux longx ninh mbuo nyei auv, zoux bun meih mbuo nzauh, zoux bun meih mbuo hnyouv mun, tengx meih mbuo maiv lamh mangc dorngx. Meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv nor, meih mbuo mingh naaiv mingh wuov, buatc maaih mienh nyei auv ziangh horngh, taaih ninh mbuo nyei nqox, hnamv ninh mbuo nyei nqox, muangx ninh mbuo nyei nqox nyei waac, benx kuv auv, benx goux jaa-dingh nyei auv. Naaiv za'gengh zoux bun meih mbuo nzauh, zoux bun meih mbuo hnyouv mun. Jangx taux meih mbuo nyei auv maaih norm ziangh hoc mv baac longx nyei ziangh horngh nyei. Mv baac ih zanc naaiv norm ziangh hoc ninh maiv zeiz benx wuov dauh kuv auv, maiv zeiz benx wuov dauh goux longx jaa-dingh nyei auv aqv. Maaih deix laaix auv hienx nqox, maaih deix laaix nqox hienx auv, zoux bun auv nzauh, zoux bun nqox nzauh. Maaih deix nzauh daaih ziouc benx baengc, zoux bun ninh nyei nqox nyei maengc nangv, zoux bun ninh nyei auv nyei maengc nangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo yietv gorngv taux naaiv deix jauv nor, camv deix zoqc deix hnangv mbuo zungv bieqc hnyouv gorngv, haaix dauh mienh nyei auv hienx nqox fai haaix dauh mienh nyei nqox hienx auv nor, ninh mbuo za'gengh nzauh haic, ninh mbuo za'gengh mun haic. Cuotv liuz dongh dauh baamv m'jangc dorn fai cuotv liuz dauh baamv m'sieqv dorn, ninh mbuo nyei nqox ninh mbuo yaac m'daaih maiv hnamv. Ninh mbuo nyei auv ninh mbuo yaac m'daaih maiv hnamv, la'guaih juangc jienv yiem hnangv. Dongh wuov nyungc nor, ninh mbuo nyei nqox mingh hienx auv ninh mbuo yaac maiv nzauh. Mv fai ninh mbuo nyei auv mingh hienx nqox ninh mbuo yaac maiv nzauh. Dongh naaiv nyungc se maiv zoux bun ninh mbuo hnyouv mun, maiv zoux bun ninh mbuo nzauh hnangv. Se laaix ninh mbuo daaih maiv hnamv ninh mbuo nyei auv yaac maiv hnamv ninh mbuo nyei nqox. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh oix I^saa^laa^en Mienh ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh nduqc dauh, buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh, sienx kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv deix Ging-Sou hnangv haaix nor haih njaaux duqv taux mbuo? Zeiz nyei, Tin-Hungh maiv daan hnamv I^saa^laa^en Mienh hnangv. Tin-Hungh yaac hnamv haic meih. Tin-Hungh yaac hnamv haic yie. Tin-Hungh hnamv haic mbuo dauh dauh mienh. Hnangv naaiv yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh yaac oix meih hnamv ninh nduqc dauh, buoqc zaangc ninh nduqc dauh hnangv. Tin-Hungh yaac oix yie hnamv ninh, buoqc zaangc ninh nduqc dauh hnangv. Tin-Hungh oix mbuo yietc zungv ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc ninh nduqc dauh hnangv, maiv mingh baaix ganh dauh zienh, maiv mingh zaangc ganh dauh zienh, maiv mingh hienx ganh nyungc zienh dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Daaih hnangv mbuo buatc camv norm nyungc zeiv nyei nor, yiem yie mbuo naaiv deic-bung maaih deix sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Mv baac maaih deix sienx jiem yiem muangx wuov deix mienh daaih nduov ninh mbuo, ninh mbuo ziang naaic zuqc nduov. Ninh mbuo ziang naaic guangc jienv Tin-Hungh mingh zaangc jiem yiem muangx mi'aqv. Naaiv m'daaih dongh a'jang Ging-Sou gorngv, hnangv hienx nqox nyei m'sieqv dorn nor, maaih deix ganh dauh daaih nduov ninh mbuo, ninh mbuo ziang naaic mingh zaangc ganh dauh zienh, mingh hienx ganh dauh zienh mi'aqv. Yaac fih hnangv nyei, maaih deix sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Mv baac nqa'haav zuqc mouh maanh janx nduov ninh mbuo, ninh mbuo mingh sienx mouh maanh wuov nyungc, ninh mbuo yaac zuqc nduov mingh hienx ganh dauh mi'aqv. Yaac fih hnangv nyei, maaih deix se sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Mv baac nqa'haav zuqc sienx Ye^ho^waa wuov jauv mienh daaih nduov ninh mbuo, ninh mbuo yaac zuqc nduov mi'aqv. Naaiv deix se yietc zungv maiv ziepc zuoqv nyei auv. Ninh mbuo benx hienx nqox nyei m'sieqv dorn mingh hienx ganh dauh zienh mi'aqv. Yiem yie mbuo naaiv yaac maaih deix sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Ninh mbuo horpc zuqc maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, yiem jienv ninh mbuo nyei maengc aqv. Mv baac maaih deix zuqc njaaux jaav nyei jiu-baang, dongh njaaux daux gaux king mv baac maiv doix Ging-Sou nyei jiu-baang daaih nduov ninh mbuo, ninh mbuo ziouc zuqc nduov mingh hienx ganh dauh zienh mi'aqv. Meih mbuo yiem naaiv Jaav-Zei Guoqv caux yiem Laauh Guoqv fai Laav-Zaa Guoqv nyei mienh muoz-doic, meih mbuo maaih deix zuqc jaav nyei zienh nduov, meih mbuo ziouc mingh sienx jaav nyei zienh mi'aqv. Meih mbuo zungv sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Zungv caux jienv zunh doz dorh duqv jiu-baang, dorh duqv mienh camv nyei goiv hnyouv. Mv baac nqa'haav zuqc wuov guanh sienx gorngv, sienx Tin-Hungh daaih nyiemc nzunc zuiz liuz duqv aqv. Yiem naaic mingh maiv zuqc nyiemc zuiz aqv. Ninh mbuo yaac zuqc naaic guanh mienh nduov ninh mbuo. Ninh mbuo yaac zuqc nduov zuqc sienx. Ninh mbuo yaac benx hienx auv nyei mienh mingh hienx ganh dauh zienh mi'aqv. Yie yaac hiuv duqv nyei. Yie hiuv duqv gorngv dongh sienx jaav naaic deix zuqc nduov mingh naaic deix naaic, Ninh mbuo maiv muangx mbuo nyei dienx taaih, ninh mbuo maiv muangx mbuo nyei waac. Mv baac se gorngv ninh mbuo muangx, ninh mbuo haih waac douc taux ninh mbuo nor, ninh mbuo maiv a'hneiv ninh mbuo nzorng. Mv baac mv benx haaix nyungc, mbuo yaac hnamv jienv maaih hnoi Ziouv Yesu aengx bun ninh mbuo buatc Ziouv Yesu ganh nyei zien leiz, tengx ninh mbuo aengx goiv hnyouv nyiemc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc. Mbuo hnangv nor hnamv jienv hnangv. Mbuo yaac haih jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei m'zing nqoi daaih haih buatc Tin-Hungh nyei zien leiz, haih buatc Tin-Hungh nyei zien jauv cingx daaih haih nzuonx daaih yangh Tin-Hungh nyei zien jauv, yangh Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo nor, ninh mbuo maiv gorngv ninh mbuo dorngc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo lorz duqv buatc zien leiz, ninh mbuo duqv sienx zien nyei wuov diuh jauv aqv. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv nyei, gorngv duqv nqaengc nqaengc nor, ninh mbuo gorngv nyiemc zuiz yietc nzunc liuz yietc liuz maiv zuqc nyiemc zuiz aqv. Ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu daic yietc nzunc naaiv dorngx yietc liuz, ninh mbuo ziouc maiv zuqc nyiemc zuiz. Mv baac Ging-Sou buangv nzengc ziex norm dorngx heuc mbuo oix zuqc nyiemc zuiz nyei. Da'faanh mbuo leih go Ziouv, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zoux dorngc Ziouv Yesu, mbuo ziouc horpc zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih guangc nzengc mbuo nyei zuiz, aengx fioux mbuo cing-nzengc daaih hnangv. Se gorngv mbuo zoux dorngc jienv Tin-Hungh mingh, mv baac mbuo yaac maiv nyiemc zuiz nor, mbuo nyei zuiz Tin-Hungh daaih liouh jienv wuov nyei. Ih zanc Laauh deic fai La'zaa deic nyei mienh maaih deix yaac zuqc nduov sienx jaav nyei jauv. Ninh mbuo muangx dongh maiv zien nyei leiz, maiv maaih gorn-buonv nyei leiz wuov deix daaih njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv, naaiv nzunc ninh mbuo lorz duqv buatc zien leiz aqv. Ninh mbuo sienx daaih, ninh mbuo yaac maiv zuqc nyiemc zuiz aqv. Mingh wuov douc ninh mbuo oix zoux haaix nyungc mv benx nyei jauv yaac duqv nyei. Mv baac ninh mbuo yaac maiv zuqc nyiemc zuiz. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zoux haaix nyungc waaic yaac baac, ninh mbuo maiv zuqc gamh nziex Tin-Hungh aqv. Yiem La'zaa deic naaic deix nor, ninh mbuo yaac gorngv, naaiv nzunc ninh mbuo maiv zuqc bun ziepc gouv nyei yietc gouv aqv. Ninh mbuo gorngv weic zuqc Ziouv Yesu maiv njaaux taux fongc horc nyei jauv. Ninh mbuo gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac maiv maaih njaaux taux fongc horc nyei jauv. Ninh mbuo ganh zoux fin-saeng njaaux duqv jiu-baang ziex nzunc ziex hnyangx aqv. Mv baac ninh mbuo ganh yaac la'kuqv yiem Matv^taai 23 zaang 23 yiemc gorngv taux mengh mengh nyei. Ziouv Yesu gorngv Faa^li^si Mienh benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mbuo dorh ziex nyungc dongh maiv jienv, dorh ziex nyungc maiv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, zorqv ziepc gouv nyei yietc gouv daaih bun Tin-Hungh. Mv baac za'gengh dongh maaih zinh nyei wuov deix, se ninh mbuo nyei zinh nyaanh aqv. Ninh mbuo za'naaic la'kuqv, ninh mbuo za'naaic maiv oix dorh ziepc gouv nyei yietc gouv fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv jienv ninh mbuo benx beih zaqc hnyouv njuotv. Meih mbuo La'zaa nyei mienh muoz-doic aac, dongh meih mbuo zuqc nduov wuov deix, meih mbuo gorngv ih zanc meih mbuo lorz buatc zien leiz, meih mbuo lorz buatc zien jauv aqv. Meih mbuo maiv zuqc benx Faa^li^si Mienh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se meih mbuo nduov zuqc meih mbuo ganh aqv. Meih mbuo gorngv, meih mbuo lorz duqv buatc zien jauv daaih, meih mbuo maiv zuqc benx Faa^li^si Mienh aqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv jienv mengh mengh nyei, Faa^li^si Mienh se la'kuqv ziepc gouv yietc gouv nyei ga'naaiv maiv fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv meih mbuo ganh gorngv meih mbuo maiv zeiz Faa^li^si Mienh aqv. Mv baac ei Ging-Sou gorngv nyei waac nuqv jienv meih mbuo ganh gorngv, meih mbuo corc benx Faa^li^si Mienh, weic zuqc meih mbuo gorngv, yangh naaiv jiex meih mbuo maiv zuqc bun ziepc gouv nyei yietc gouv Tin-Hungh aqv. Mv baac meih mbuo aengx niouv Ging-Sou nyei eix leiz daaih gorngv, meih mbuo maiv zeiz zorqv ziepc gouv nyei yietc gouv daaih bun Tin-Hungh, mv baac meih mbuo zorqv 100 gouv bun Tin-Hungh mi'aqv. Aengx maaih waac naaic gorngv, wuov nyungc meih mbuo hnangv haaix nor bun 100 gouv? Meih mbuo ganh zungv maiv hiuv duqv hnangv haaix nor dau. Meih mbuo ganh zungv maiv maaih waac dau. Meih mbuo aengx naaic nduov meih mbuo yangh dorngc jauv wuov dauh. Wuov dauh aengx njaaux meih mbuo gorngv, da'faanh meih mbuo duqv daaih nyei zornc daaih nyei zinh nyaanh, meih mbuo longc haaix nyungc yaac baac, maiv gunv meih mbuo longc zoux longx nyei jauv fai longc zoux waaic nyei jauv, nyungc zeiv se hnangv meih mbuo yietc hnyangx bietv duqv 5 waanc nyaanh. Meih mbuo maaih deix longc zoux longx, meih mbuo maaih camv nyei longc zoux waaic nyei jauv. Meih mbuo yaac gorngv meih mbuo funx bun 100 gouv bun nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv se niouv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se mbuo nyei zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv, haaix dauh niouv Ging-Sou nyei waac, wuov dauh aqv benx jaav nyei mienh. Haaix dauh maiv ei Ging-Sou nyei jauv zoux, mv baac njaaux jaav nyei jauv wuov deix, zungv benx jaav nyei mienh. Jangx jienv oc. Wuov zanc meih mbuo yangh Ziouv Yesu nyei zien leiz, mv baac ih zanc meih mbuo muangx jaav nyei leiz daaih nduov meih mbuo, meih mbuo ziouc gan jienv ninh mbuo sienx jaav nyei aqv. Naaiv se meih mbuo maiv ziepc zuoqv. Meih mbuo se benx hnangv hienx auv nyei mienh nor, mingh hienx ganh dauh zienh dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh, mv baac I^saa^laa^en Mienh yangh dorngc jauv mingh hienx ganh dauh zienh, Tin-Hungh ziouc kuinx ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac hnamv haic mbuo dauh dauh, se liemh dongh mbuo juangc jienv gorngv jiex daaih, zuqc jaav nyei nduov, ziouc sienx dorngc jaav nyei jauv. Se yiem jaav-zei nyei mienh muoz-doic yaac maaih zuqc nduov. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh yaac maaih zuqc nduov. Yiem la'zaa deic nyei mienh yaac maaih zuqc nduov. Hnangv naaiv maiv gunv mbuo yiem haaix ndau yaac baac, tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo, dongh yangh dorngc jauv wuov deix. Meih mbuo yaac maiv zuqc muangx yie mbuo nyei waac, maiv zuqc ei yie mbuo nyei waac zoux. Mv baac meih mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Oix zuqc zaah Ging-Sou mangc gaax meih mbuo sienx nyei se doix Ging-Sou nyei waac fai maiv doix. Se gorngv maiv doix, meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih aengx guangc meih mbuo nyei zuiz, zipv meih mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, mv fai zipv meih mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei auv, benx ninh nyei siang-mbuangz. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung kuinx mbuo, heuc mbuo goiv hnyouv zoux horpc wuov nor. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv Tin zuqc meih zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv benx Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv jienv mingh, nqa'haav I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nyiemc zuiz. Ninh mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh, ninh mbuo zoux dorngc aqv. Zinh ndaangc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo guangc Tin-Hungh go, mingh hienx ganh dauh zienh, mingh baaix ganh dauh mienv, ziouc benx maiv ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn, benx hienx nqox nyei mienh. Mv baac ninh mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh aengx zipv ninh mbuo nzuonx, aengx bun ninh mbuo duqv kuh yiem njien-youh mingh hnangv zinh ndaangc wuov nor. Mienh muoz-doic aac, naaiv ni njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv mbuo hiuv duqv gorngv njaaux taux meih yaac njaaux taux yie, yaac maiv daan njaaux dongh wuov sienx dorngc yangh dorngc jauv nyei mienh. Maiv daan kuinx zuqc nduov yangh dorngc jauv wuov deix hnangv. Maiv gunv mbuo maiv bun jaav nyei zienh, maiv gunv mbuo maiv bun jaav nyei mienh nduov mbuo yangh dorngc jauv sienx dorngc jaav leiz, mv baac mbuo hnoi-hnoi sienx wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyau longx mbuo nyei Tin-Hungh nyei, mbuo bangc mbuo nyei Ziouv Yesu nyei, mv baac mbuo yaac fih hnangv nyei maaih deix mbuo yaac zoux dorngc Tin-Hungh. Nziex mbuo maiv mingh sienx jaav nyei jauv, mv baac nziex mbuo maaih ganh nyungc jauv nqaeqv mbuo, baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Fih hnangv nyei, naaiv aqv, mbuo yaac oix zuqc goiv hnyouv, mbuo yaac oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Maaih ziex dorh ei mbuo nyei hnyouv nor, mbuo laaic duqv gorngv mbuo maiv mingh lorz ganh dauh zienh. Mv baac laaix mbuo hnamv nyaanh camv daaih, nyaanh ziouc zoux mbuo nyei zienh mi'aqv. Maaih deix se mbuo kungx mauv jienv lorz nyaanh lorz zinh camv nyei, maaiz domh biauv nzueic nyei, maaiz domh cie nzueic nyei. Se gorngv mbuo hnamv jiex jaax nor, domh biauv yaac benx mbuo nyei zienh, domh cie yaac benx mbuo nyei zienh mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv ziouc mingh hienx naaic norm domh biauv, mbuo nyei mba'nziu ziouc mingh hienx naaic norm domh cie mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, setv mueiz naaiv, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv longc naaiv deix Ging-Sou daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo zanc-zanc jangx jienv laanh orn laanh nyei hnyouv gorngv, mbuo cin-maanc maiv dungx bun haaix nyungc nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yiem seix zaangc nyei ziangh hoc zeiz nyei, mbuo qiemx lorz nyanc lorz hopv. Mbuo qiemx zinh nyaanh daaih maaiz mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, maaiz lui-houx zuqv. Mbuo qiemx zinh nyaanh daaih weic zoux Ziouv nyei gong. Mv baac mbuo yaac ndongc haaix oix zuqc dorh Tin-Hungh zoux da'yietv ndaangc, maiv zeiz dorh naaic deix ga'naaiv daaih zoux da'yietv ndaangc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo jangx jienv, haaix zanc mbuo zoux dorngc, mbuo ganh gaanv nyei goiv hnyouv nyiemc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc oc. Baengh orn nyei yiem yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh, diuh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.